Pamiarsa, ring tengahing pandemi, SMK kantun nglaksanayang pembelajaran tatap muka antuk prokes sane becik. Santukan mata pelajaran ring SMK akehan madaging praktik yening saihang ring sekolah umum. Pandemi covid-19 mausana majeng sima dresta krama rumasuk ring bidang pendidikan. Pamargin pepelajahan kalaksanayang antuk daring ring jero soang-soang. Nanging wenten samian pembelajaran sida mamargi daring, sakadi ring sekolah kejuruan sane akehan madaging praktik. Kepala SMK Giri Pandawa Nongan Kecamatan Rendang Karangasem Putu Gede Arimbawa maosang, ring masan pandemi SMK Giri Pandawa nenten samian pepelajahan kamargiang antuk daring. Santukan 50% mata pelajaran patut kalaksanayang malarapan praktik. Paiketanipun kantun rajeg nglaksanayang pembelajaran tatap muka ngantuin standar prokes covid-19. Luire patut nganggen masker, ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane membah, nyaga jarak tur nenten mapupul. Pamargin praktik kakepah dados kalih kelompok, atenga praktik taler atenga nglaksanayang pelajaran saking jero antuk daring. Itu minimal. Dan di samping itu juga, kita dari pihak sekolah harus sudah menyiapkan protokol kesehatan dari segi sarana prasarana. Artinya, apakah masing-masing kelas sudah ada tempat cuci tangannya, apakah sudah ada hand sanitizer-nya. Kemudian, kalau sudah semuanya itu lengkap, barangkali sudah dikatakan bisa untuk melakukan, apa namanya, kegiatan tatap muka. Pungkuran tatkala pemerintah sasampun nadosang pamargin belajar tatap muka, paiketan saking sekolah sadurungnyane pacang ngicenin pendidikan indik panglalah miwah baya covid-19, mangda sekolah nenten dados klaster anyar. Artaya, Bali TV.